Shale Petila. Tunamshukuru Kuli Atashi. Atashi. Ini batuwelero nakini giteramo gikaze ingozi uzabona nyinshi ubona kinashusha Yesus kweli hai abakobwa kibiko rero tugira ngo gushika kuri gatatu nawe Pagar aqui da Daramate. Muito eu aqui. Daramate. Ngozi, sema ni yeye, sema ni yeye, sema ni yeye, sema ni yeye.
Okay. Ndashaka kwanza ndabashimire sivyo batahuye kunshigikira ngenda miguru wazi ariko ubu nambara ikirato. Ndashaka buri munyegozi wese anyishimiye ashira amaboko yiwe hejuru. Amaboko yiwe ari hejuru. Kisha twende hivi. Sema yeah. Sema yeah. Sikiliza navyotaka mi. Jana please punguza hizo widada, hizo stali za kudangana. Hizo madada umenipanda kichwani, leo huna bahati, lazima takufuka dada. Sulisema unataka pato, wanga bide tujadena, mshatene muwako ili baadaye mwachane. Unajisepsisha etu na macho mazuri, takuja kupakata waoni sio tozori. Sikiza inasama ndichi, eti zile bibu sizitaki. Mimi nataka mbichi maswala kukaa uchi. Uone kuwezi kamshtuwene muwako manana kwenda mara simba dume. Ina na makuku dume na makuku dike, wambigeni wasubiri asubuhi wakawike. Siwasiki. Imekwisha hiyo. Sema babaya. Sema dikidoma. Sema yeah. Hata kama mimi mtoto napita kulia kushoto, mimi na changamoto asei miki pako kama kutana na fizo walisema sitopata mshiko hivi na wafunika wana niko wala ina kimedo tada za noko kana wapika kisogo wale zao longo ati sikizi mademo na pendeki bila zikuta itafa isiwe unataka zuza ila wao sita wako wananipiga sikiza na kuwata kepi na wachana kama pepa na wapiga zaba hakuna kusepa. Nilitokoza na furuza kanipiga kamba nini choma kisha nikasepa ila sikizi nikipita mta anashoka kama shuta mbali na kumta iyo ukipiga besi jale mwenyeza na tia baraka. Tunaimba wote ngozi mpani na wakuna mambo waswa twende wote twende sasa utaisoma namba nini taisoma namba nini taisoma namba nini nikapili kasema pereka kwenye besi na matata mina pepeta ila wakuta sikize bwana nitoshakata mini gangsta mini nasta wananitakiri kukipenda kili sina fosa makili kili kama mifano sivifanya sisi vile misi piga kofi labda nipiga kwanzi siwazi jita kingi sababu juu ya bangi siza wazi maisha ya getu sababu msokoto kadili ndoto visa na shika mshiko sikiza na beef na dabo ajijua kama dabo mkali anapenda mambo juu ya mambo asai bad boy killer na washapa tatu bila kwa misari mina tereza na mahiza na kama Yeah. Bozi murabizi muri mwebwe mwese nta mufana n'umwe ufise mukirese ko mwese muri abajyango sivyo mwese muri bakuru banje muri batonya banje muri ba papa banje muri ba mama banje sivyo nimwatamwe kushigikira ntembera miguru wazi angalia simple yenye na vaa hivyo dukora show imwe ya kabiri ya gatatu ya kane niyo kubuntu kubashimira mwese aho mwankuye sivyo
ndashaka kuzubaka ibitaro amashuri afasha abana bo mw'ibarabara kuko nanjye niho navuye sibyo Ngozi shaka dushyira amaboko hejuru iyi ndirimbo igirijemo niyo yatumye mushigikira niyo yatumye ngera hangeze sibyo amaboko nakwiriye sibyo amaboko yanyu yose hejuru amaboko yanyu yose hejuru sijaona bado sijaona bado sijaona bado sijaona bado sema ni yeye sema ni yeye karudi hapa sema ni yeye tukacheze paka machoko Ngozi murakunda ifubye kandi mufise umutima wo gufasha nta mama nta papa mfise ariko murashigikiye murakunda ifubye kandi cyane kandi tuze tugumane no mutima sibyo twende yo DJ kila napopona moyoni mina umbia basi nisongeleye kidogo tukacheze asoto na jambo boge kare wahora numa kwihakanwa mu buzima byanshikiye mwipamo kwisina yasanze ubwanko muko abandi babakora mu miryango y'ababyeyi baranyihakanye bose mama niwe yari umugenzi inshuti yanjye narose mama aronka umugabo uko nabiziga siko nabisanze mugabo mama yifuza kumbera umubyeyi nkamubera umwana ubuzima bukagenda bwanka twese torohera guta cyane kuba bikanga komagarura izo bimvura inzara inyota byose bikambagamiye suravuse kuri mujuru niberaho kuri mujuru na mpamvu yo kwishyira hejuru nkagura kwiga mvuye ku ishuri naha mw'ibarabara sagituma mnebe ishuri nonda kumarigara nkabura cyo nambara ikirenge cyari nk'ikirato ariko ubu nambara simple nkagura kwiga mvuye ku ishuri naha mw'ibarabara sagituma mnebe ishuri nonga kumarigara nkabura cyo nambara ikirenge cyari nk'ikirato ariko ubu nambara simple umubuye ari umugenzi mu gitanda cy'ikarato Imana irafasha duhura n'umubyeyi Josephine acasubiza ku ishuri reka nawe ndamushyi duhura na sa arahuma fizo yarantoye acambesha ibyo kufasha sinaguheba ishuri ndamusanga mu gisagara ala grave taba niko bize Imana yonyine aho uri Imana nyemba wemera ko ubuzima bwose tubayemo Imana izo bidukuramo ari Imana yo yitanga ashira amaboko hejuru turare ariko nyimba ubona ko Imana atari izo bidukuramo ntuduze amaboko hejuru ariko nyimba ubona ko Imana ari izo dukura muri buno buzima bugoye shira amaboko hejuru amaboko abiri hejuru kisha tone hivi asante Mungu twese twahawe ibirenge n'Imana sibyo abazungu bakoze biratubwira twese tubyambare kubeke hari abagenda migoro wazi umva nimbukira mu barabara je naco mfise no gufasha sibyo kubera nanjye ndacyamfasha sibyo ariko iki kizege kubera ikigisho nawe ni wagera aho ugeze wibuka abandi bakiri mu barabara sibyo Imana guhezagire cyane ndashaka dushimire Oscar niwe yamuye mu barabara ntwari Bujumbura okay chanja BJ harabambye ko bari bize lakini sikizi mini rapa mkali hota casquette table machine auto blaze enlève tes souliers ça n'est pas mon tapis rouge poste on nettoie 6 active les alarmes y'a les mieux qui bougent c'est pas chez Bob de l'époque de bitron sexuel lâche que mes propres to capsule la de to place amaboko hejuru ubwira dushimire Oscar sibyo niwe yatumye ngera ngaha abafana murakoze Imana ibahe sakira abafundi maze bakiku maze tuweza kifwa n'Imana kiriku
mbabarira n'amasozi yakora. Mweza gire cyane dondeka sha mwene wacu dondeka nanjye naco nahaye Imana kugira ndakironke ico ariko ndashaka Oscar azababwira akajambo kemwe sivyo kubera n'umuvyeyi wanje niwe yankoye mwibarabara bene wacu sivyo Oscar Nyimbari ngaha aze agira akajambo n'umuryango wanje narabuze mama mbura papa ariko mwagumye munshigikira sivyo nimurabafana muri umuryango wanje sivyo kandi sindi ipfubyi kubera ko mwebwe mu gihari sivyo Oscar Nyimbari ngaha arashobora kuza agashimira Oscar No, buke, okay? Okay, sivyo? Ukizuma wana kupora